Битарты Вячеслав ма фембӕлд тарифты регионалон службӕйы разамонӕг Къуымӕриттаты Аланимӕ. Ныхас кодтой тарифты бӕрцыл ӕмӕ сӕм цӕстдарды тыххӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг байхъуыста службӕйы разамонӕджы докладмӕ. Къуымӕриттаты Алан куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй иннӕ аз фыццӕгӕм июлы коммуналон лӕггӕдты ӕргътыл Цӕгат Кавказы регионтӕй ӕппӕтӕй къаддӕр бафтдзӕн нӕ республикӕйы 1,5%. Тарифтӕм цӕстдарды регионалон службӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ арвыста Уӕрӕсейы Федерацийы монополиты ныхмӕ управленимӕ. Фӕлӕ сӕ дзуапп нӕма райстой. Къуымӕриттаты Алан ма республикӕйы сӕргълӕууӕджы базонгӕ кодта энергетикӕйы, газы ӕмӕ доны хӕдзарадты инвестицион проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц ӕмӕ сыл цас ӕхца хардзгонд цӕуы, уыимӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕртӕ къабазы куыстуӕттӕй иу дӕр йӕ дарддӕры рӕзтӕн ӕхца нӕ радих кодта. Кӕй сын радих кодтой, уыдонӕй та ӕххӕстӕй не спайда кодтой. Уый республикӕйы сӕргълӕууӕджы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Бахӕс кодта, цӕмӕй иннӕ азы ӕхцатӕй спайда кӕной ӕмӕ дзы сӕ куыстуӕтты архайд фӕхуыздӕр ӕмӕ фӕахадгӕдӕр кӕной.